Hamba kwi-page number. Uma kuthiwa, ngoba uma ngibeka isandla phezu kwakho, isandla, there is something wrong. Angithi uyaqala ukuzwa, awumazi, uyaqala ukuzwa unalo wanda. Ngilethe ukubona nje TV. TV. uNkulunkulu uthi angikutshele khona izinto ezizokwenzeka enkulu. Amen. Ngifuna ubuye uzobonga. Amen. Njengamanje khona impi engiweyilwa nawe wena. Amen. Why? Uma ngibeka isandla ngithathwa kubhalwa indawo kuthiwa Tsitsi, uyayazi leyo ndawo? Indawo eseTsitsi kula kuhlala khona Antoni. Thank you. U-anti, udadewabo ubaba. Utshelwa yini ngakithi? Yebo. Awuthi utshelwa yini? Eh. Right. Kunento Ho na le ntho okumele ngiyoyilunga mina ngu-Dr. X. Ke Dr. X. Ke tshameke. Ngithathe impela njengamanje. Ke nka lerumo. Angifuni ukutshela izinto ey'ningi. A ke batle ho jwetsa ntho tse ngata. Sebenza bo! Sebetsa. Sebenza bo! Sebenza nje! Ngithumele inkemba! Ke romela lerumo. Ngithumele inkemba! Ke romela lerumo. Ngithumele inkemba! Ke romela lerumo. Mama, mama. Ska lla mme. Mama, mama, ngitshela indawo. O makatse ko o jwetsa ka poleke. Uyamangala. Eh? Uyamangala. Eh, uyamangala. O maketse. Sebenza moya! Sebetsa mo. Sebenza moya! Sebetsa mo. Ngithumele inkemba njengamanje! Ke romela lerumo. Ngithumele inkemba njengamanje! Ngithumele inkemba njengamanje! Ngithumele inkemba njengamanje! Sebenza sithunywa! Sebenza moya! Sebetsa mo. Sebetsa mo. Mina uma ufika ngihogela mina ngikuze uhleli phansi ukuthi ukuthini. Nna ke utlwa o dutse fatshe hore Hey, uthi uhleli phansi lapha ngila. ore o dutse fatshe ke le mona. Ungathi uza la ngitshele wena kakade ukuthi. Nka re o dutse fatshe ka o jwetsa hore le hore le hore. Mina Nna. Noma kodwa uma ngabe kade ukhuluma ngami ngisho angeke ngitshele ngoba uzophuma usulimele. Ka se o jwetse ha e le hore no seba ka nna o tlo tswa o lemetse. Kodwa oyekele ukukhuluma ngomprofethi. Tlwaela ho bua ka moprofeta. Mawuzela awuzanga lana abaprofethi bakho laba. Ha o tlile mona wa tla mo baprofeta ba Usuhleli ba. phansi, uhlezi lapha mina. Ke utlwa ke dutse fatshe. Awuhleba Ha o seba. ngine-connection Ke na le kopano. ekamoya. Uma ngibona ngiyakubheka, uma ngimtshela uzolimala. Ge nka mo jwetsa o tlo lemala. E re ke mo siye. Anginawe mama mama. Le wena o maketse. Uyamangala baba. Ukuthi awazi ukutshela. Ha se ko jwetse. Kaze baba. Awazi uxoxe namuntu Se ko bua le nna ka mohala. Lotho. Nalapha bawubhalisa abakaze bakuze lutho. Le mona ha o ngwadisa se Kodwa mina ngitshela la. Nna ko jwetsa mona. Khona izinto engabe ngeke khona ukutshela ngoba Go na le dintho tse nka ba ko jwetsa tsona ka se kgone ho jwetsa. zithinta but today Kajeko ngifuna ubuye uzobonga. ke batla go tlo tla leboha. Ngifuna ubuye uzobonga because ubusisiwe. Modimo o hlohonolofatse. Amen.